Excitement. Gweud pwy wyt ti? Jennifer Jones, di'n enw i, ond Jennifer Vaughan oedd fy enw i pan o'n i'n gweithio yn y nog. A ti'n gweud pam bod ti'n gweithio gyda yn y nog? Nawr ten, oedd hwnna spel bach yn ôl nawr? 2003 oedd y tro cyntaf, Nia Ben Aur, a wedyn eto chydig o flynyddoedd wedyn, cwbl o flynyddoedd wedyn efo Melangell, a wedyn Morfa, The Ghost of Morfa Colliery. Dewn ni hwnna mewn munud, ond Nia Ben Aur oedd hwnna'n dipyn o sioe yn dod. Lle di sbonio beth oedd Nia Ben Aur a pwy oedd ti yna fe? Wel, ail gread o'r sioe gerdd, neu'r opera rock iconic Nia Ben Aur oedd hi. Sgript gan y diweddar Sion Eirian. Fersiwn cyfoes o'r sioe ac yng nghymeriad i oedd Fflangell. Oedd yn rhyw fath o dominatrix ac o'n i wedi gwisgo lledr o nghorin i'n sowdol ac gynnau chwip mawr ac boots uchel ac o'n i'n edrych yn ffab, Phyl. Ysdim rhaid i ti weid, ond ti yn edrych yma. O'n i wara rhyw fwltur os fi'n cofio. Griff y fwltur. Ie. Oedd e'n dipyn o siow. I fi oedd e'n siow bwysig iawn achos na'r sioe gerdd gyda nes i'n chwarae offerynnau, saxoffon a pethau. Oedd rhywbeth arbennig yn y sioe i ti? Wi'n cofio ti'n neud rhyw fath o triciau, no ti? Wel, oedd yn had yn arfer wneud hyd y lledrith, felly oedd gennym ni'r bocs mawr coch yma efo cleddyfad yn mynd mewn ag allan, so nathon ni dod â hwnna'n rhan o'r sioe, ac oedd cymeriad Neil Mafia yn rhyw fath o arweinydd y syrcas, ti'n gwybod, wedyn nath o roed yng nghymeriad i yn y bocs, ac oedd ni di anghofio hwnna. So oedd hwnna reit ar ddechrau'r sioe, ac o'n i'n dod allan o'r bocs. Fi'n cofio ti yn y bocs, a Neil yn rhoi y cleddyfau yn y bocs. Dim yn y lle iawn bob tro. Ydy ti'n gallu clywed rhyw sgrechiadau fi? No! Mae gyda ni lot o hwyl yn do fe? Do. Oedd o'n gyfnach, so ni'n byw yn y gogledd ar y pryd, felly ddys i lawr i byw yng Nghaerdydd a gweithio yng Nghastell Nedd. Ac fel chdi, o'n i'n chwarae clarinet, so o'n i am y tro cyntaf yn actio, ac yn chwarae offeryn, ac yn canu, ac yn rhan o sioe gerdd, rili cyffroes. A oedd yn gyfnod nath newid y mywyd i, achos nes i gyfarfod yng ngŵr trwy'r sioe, felly. Do, ie na fe. A sio digwyddodd hwnna? Mae mrawd yng nghyfraith i dyfan fo oedd y cyfarwyddwr cerdd, a wedyn, doth gwion wedyn i weld y noson agoriadol oherwydd hynny. Wi'n cofio ti'n gweud, dyna'r dyn wi'n mynd i briodi. Wi'n cofio? Oedd gynnu fo'n dewis. So, nes i fynd, chdi. Ac ar ôl y sioe, wrth gwrs, o ti mor dda, gath na nog ti nôl i wneud sawl sioe arall. Sôn rhywbeth am Melangell te, achos oedd hwnna yn sioe gyda cerddoriaeth hefyd a offerynnau, doedd e? Oedd. Ac oedd yng nghymeriad i, Ceinwen y Carw. Oedd Ceinwen yn chwarae'r tin whistle. Ond dydw i ddim yn chwarae'r tin whistle, felly rhaid i fi ddysgu sydd wedi chwarae'r tin whistle yn eitha sylfaenol. Ond sioe hollol wahanol, dyfan o di sgwennu'r gerddoriaeth eto, dwi'n meddwl. Jyst sioe hyfryd, cast bach yn wahanol, teithio Cymru eto, a nathon ni'r sioe yn y ddwy iaith. Felly, gorau atgoffa dy hun, rhaid gynnu. Neu Saesneg hynny'n Cymraeg fori. Ie, oedd anodd, The Princess and the Hunter oedd e. Ie. A gweud y gwir, ti'n sôn am y tin whistle a bod ti wedi gorfod dysgu fe. Wy'n teimlo bod na nog yn gwmni da iawn i ysgogi pobl i wneud rhywbeth bydden nhw ddim yn wneud fel arfer. Yn union, a mae yna lot o gefnogaeth wedyn, ti'n bod. Ti'n mynd cael get away efo deud, dwi'n meddwl allai wneud hynna. Wel na, ac mae mor bwysig bod ti'n cadw'r sgiliau yma i fynd, achos mae lot o bobl yn chwarae offerynnau yn yr ysgol, a wedyn yr egorydd i, ti'n bod, oedd yn ngorfodi fi yn enwedig efo'r clarinet er enghraifft, ti'n bod i fynd, dwi'n gallu chwarae, dwi ddim yn wych, ond ti'n bod, allai gadw'r sgil yna i fynd. A dim just offerynnau hefyd, oedd gyda'r llais hefyd, ti'n bod, os ti'n cofio, oedd Emma Stevens-Johnson gyda ni yn edrych ar ôl y lleisiau ni, pa mor bwysig oedd ei ti ar y pryd a nawr, achos ti ddim yn actor agor, ond wyt ti dal yn defnyddio'r sgiliau na ddysges ti nôl yn y dydd? Ydw, yn enwedig fyswn i'n dweud efo cyflwyno radio, ti'n gwybod am y sgiliau llais na, ti ddim yn colli nhw, ti'n gwybod, ag mae beth ti'n gallu gyfleu
efo dy, like, p'un bod ti'n canu neu'n siarad, ti'n modd, mae bod ti'n gallu gyfleu mor bwysig, mae tôn llais, mae ynganu, just yn rhywbeth ti'n gweithio yn efo pan ti'n ymarfer ar gyfer sioe, felly, dwi'n licio meddwl bod fi wedi cadw'r sgiliau yna i gyd i fynd, ti'n modd. A wedyn, The Ghost of Morfa Colliery, sioe gwahanol, doedd dim cerddoriaeth yn hwnna. Na, ac oedd hwnna, doedd hwnna ddim yn teithio, oedden ni wedi'n lleoli yn Theatr Dylan Thomas yn Abertawe. Fel mae'n digwydd, o'n i'n feichiog ar y pryd. O, ti nawr? Ond yn gynnar iawn yn y beichiogrwydd, ac felly o'n i ddim wedi deud wrth neb ar wahân i'r cynllunydd gwisgoedd, cos nes i ddeud, wel, yn ystod y cyfnod, mae'n bosib iawn fyddai'n tyfu, felly nathon nhw'n neud gwisg, oedd yn gallu, ti'n modd, cael ei adael allan ar y cefn. Ac oedd Alan Saunders yn y cast efo ni hefyd, a dwi'n cofio ni fyny ar ryw platform yn ystod ymarfer. A nath o ddod tu ôl i fi a mynd bwp fel yn ydych. Nes bod fi wedi neidio. Ac yr rai fi ddeitha fo, Alan, ti'n gwybod bod ti'n gwybod, dwi'n disgwyl o paid yn ei hyn eto. Oedd o fel, oh my gosh, I'm sorry. Ie, mae hwnna'n atgofyn. Neith aros efo fi, ond ie, wrth gwrs, rai fi ddeud oedd gyda'r ac oedd y cwmni'n ofalus iawn ohono fi, a doedd ddim y broblem, ond dwi'n cofio oedd o'n gyfnod cyffroes iawn yn bersonol ag o'r gwaith. Ie, ac wrth gwrs oedd y cymeriad o ti'n ware mam, y crwtyn oedd yn gweithio yn y pwll glo. On. Ac wrth gwrs, o ti byty roi genedigaeth dinan mewn cwbl fisiodd, so oedd hwnna wedi argraffu arno ti o gwbl achos bod ti'n gwybod beth oedd y stori beth ti colli plentyn yn dod ti'n bod yn y pwll glo, oedd hwnna mynd trwy dy feddwl fi, oedd e'n anodd i ti? Oedd, wel, pan ti'n feichiog, mae'n dy hormonau dim bod man pryd bynnag gyda di, ond oedd hi'n stori hynod o drist, ac oedd hi'n stori wir, oedd hi wedi selio ar ddigwyddiad go iawn, ac oedd yr ymateb oedden ni'n gael gan y gynulleidfa ifanc adran iau, ar ddiwedd y sioe, achos oedden ni'n neud sesiynau cwestiwn ag ateb, ac oedden ti'n gallu deud bod wedi gwneud iddyn nhw feddwl yn ddifrifol am y digwyddiad a tragedy a plant yn gorau mynd i weithio mewn pwll glo, ac ti'n gwybod, oedd o'n herio'r gynulleidfa, dwi'n meddwl, yn emosiynol, oedd o'n sioe eitha eiddfed i oed y gynulleidfa, ond oedd hwnna'n beth da, a dwi'n meddwl bod yna nog yn herio plant ifanc a cynulleidfaoedd ifanc i feddwl am bethau sydd ddim yn arwynebol, sydd ddim falle just yn rhyw sioe hapus nadoligaidd yn bynnag, ti'n fawr? Mae'n nhw'n agor gorweliad o plant yn yma. Ie, ydyn. Mae'r sesiwn bach na'r ddiwedd y ddrama yn y Theatr Dylan Thomas bob hydref. Mae hwnna i fi, wy'n credu bod e'n bwysig iawn, mae'r plant yn cael y cyfle i ofyn pob math o gwestiynau. Oedd ambell i gwestiwn bach digri wedi codi? Dwi jyst yn cofio un sy'n sefyll allan yn y blentyn. O'n i'n canu yn ystod yr sioe, tra ni'n hongian dillad ar y lein. A mi nath y blentyn, a dwi ddim yn gantores wych, neu dwi'n hollol onest, fedrai ganu, dwi ddim yn y nawdydd. A dyma'r plentyn ma'n dweud, newch chi ganu'r can eto o flaen pawb. A dwi'n cofio meddwl, wel fedrai'm deud na, achos mae'n ebach yn awkward, ond os dwi yn canu, mae hwnna'n mynd i fod yn really weird. Felly nes i sort of rhyw hanner canu pennill a Aled Herbert a Alan Saunders yn rhyw kind of edrych yn y fi trwy gornel i llygad. Ond ond dwi jyst yn cofio bod cwestiynau doeth iawn yn dod ganddyn nhw chwarae teg, o ystyried i hoedran. O ystyried i hoedran, ac yn rhan bwysig iawn o'r siow. Beth lyga ti weid fel darnu gloi ar gyfer penblwydd Theatr Dylan? Wel, llongyfarchiadau mawr, mae 20 mlynedd yn garreg filltir. Llawer o gwmnïau, heb sôn am gwmnïau celfyddydol yn cyrraedd y fath garreg filltir. Diolch am yr holl gyfleon i wneud pa mathau o sioeau gwahanol yn y ddwy iaith. Ac diolch am cael cyfle gyfarfod y ngŵr, nath o newid trywydd y mywyd i, a pob hwyl at y 20 mlynedd nesaf. Jen, diolch yn fawr i ti. Diolch i ti, Phyl.